kung maaraman dyan. At magdangog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome sa tayong programa. Aramon niya ito kunyang pungal daw na ininin Webes. Mga 10 minutes lang po kitang mairibanan ta pag alas 11, malawag po ang DNR sa indang programang Boses Kang Kapalibutan. I mean, kapalibutan ta atamanon ta. Kapalibutan ta atamanon ta ito po yung kan DNR 11 to 12. Kaya iribanan lang po ito mga 10 minutes. Hindi po sa programang Aramon niya ito kunyang pungal daw ni Webes. Technical side, kasabay niya ito Ronald Baldo. Sa lawas sa Mega Force Patrol, siyempre kasabay taman sa DCGB Social Media Department, ang sa mga IT, sina Aden, at saka si Richard, mantang sa Production Assistant Center, yan po dyan si Angel Mustaza. Ako po sa nung lingkod, Mardela daing iba, sadit sana, pero tiyan. Inibanan po kita, taod-taod sa naman. Dit sana ang oras para sa mga istorya. Pero eto na, anong kada ka mga bareta niya, tuloy yun sa luwas. Kasabay niya ito ang Satuyang The Plus. Luwens Bursi Marcena nasa linya. Luwens, maray na agatabi. Plus kami, partner. Yes, salamat tabi, partner Mar. Enot mo na sa gabos. Happy listening kay Jomar Lanco na nagtatrabaho sa Embarcadero de Legazpi para dagog pa daw ni Abi ni Papa Mar. Uy, salamaton tabi. Okay. Roger Tabi, partner Mar, sa mga dagdag pang bareta, Sanribo na naman ang pamilya ang pinangirit ko niya na pagkaaga. Kan ako Bicol Party List pagkatapos na mag-distribuer ininin mga food packs sa duwang barangay kan Victory Village sa Embarcadero de Legazpi, digdi sa Legazpi Port District area. Ini ang mismong nano parang kan DCG Benyos pagkatapos na mismong si Congressman Alfredo Pido Garbin, asin karakonsehal Alex C., asin dating board member Ralph Andes, ang nakisumaro para i-distribute ini sa mga ginatos na residente. Susugman kara Kapitan Tony Luberiza kan Victory Village North asin Kapitan Joy Bahoy kan Victory Village South nakulay ring katabangan para tawan panggitno sa pangangaipo sa pangural daw ang sa indang mga residentes. Madali sa natabi ni Partner Mar na nangyari asin pinag-obserbaran digdian mga protocols, pinasurulot din face shield asin face mask ang mga beneficiaries kinaraman sa siring na bagay. Ang pahayag tabi Partner Mar ni AKB Party List Representative Alfredo Pido Garbin. Walang ayuda ha ako Bicol Party List sa Balagos na pinigilibo kasi mag-iikot kita sa mga barangay and sa mga programa that been running for the past 11 years. Programa sa edukasyon, salud, infrastruktura, agrikultura, sa pagpuder kan kapalibutan, isin pagpromoder kan tourism, padagos manggiraray. So nagdadagdag lang ining mga ayuda ta dahil sa katabangan ta brought about by the pandemic. Dako lang nagugutom, dako lang nagtirios, dako nawaran kit trabaho. So the least thing that we can do talaga is to contribute sa indang pangangaipo sa oral daw. Roger, yan tabi Partner Mar ana kompletong pahayag di Congressman Alfredo Pido Garbin kan AKB Party List asin sa iyang ipinagunampitan sa DCG Benyos.
na ini magpapadagos ang kunpaman, asin sa aga nakatalaan naman na magpasiring sa ibang barangay nasambitan ng grupo ngani na magtao nin ayuda sa mga manlaylay na residentes digdi sa syudad kan Legazpi. Ay, yun yung sa Victory Village, dyan ginibo sa Embarcadero. Sa Embarcadero ta, Ayan, maiwas, budak maiwas. Correct. Ayan, sa ground floor yan. Roger to the tabi partner Bartik. Di mismo ini sa activity center kan Embarcadero de Legazpi. Roger that. Okay, sige. Roger, salamat sa Ako Bicol Party List. Ako po si LBB. Thank you very much, Luens. Alam mo dyan sa luwas, maraming salamat sa AKB o Ako Bicol Party List. Padagos pong paganduyog sa mga kababayan natin ng ipo. Okay, hello kay Kuya Joe San Jose. Marinaga sa inyo papamarasin sa kabusta parantabang sa imong programa. Si Ma'am Teresita Cobo, good morning. Saka si watching daw po sa sa Hong Kong. No? Okay. Bueno, si Ans Galero nasa linya man para po sa nagday niya ito mga istoryali po dyan sa luwas. Ans, good morning. Please kami na Ans. Marinaga, Sir Mar, marinaga sa mga karababay, sa mga dagdag manyang bareta, formalmente ng tinangkas ni Alcalde Noel Rosal bilang pamayokan lokal na COVID-19 Task Force sa syudad kan Legazpi ang temporary total lockdown sa Computer Arts and Technological College o ining CATS College sa Balintawak Street kan Barangay Kawit East, Washington, Legazpi City. Sinabi ni Alcalde Rosal na sa paagikan na sa iyang public advisory ang gabos na mga close contacts o mga na-expose sa sarong COVID-19 na confirmed case sa nasambitan ng fasilidad natapos naman asin na-swab naman tang na-ipiling na o na-i-record naman kan sindang konseho o kaya task force ang gabos na mga resulta kan swab test. Sa iya pang ipinaliwanag na natapos naman ang proseso kan pag-disinfect sa nasambitan ng lugar matapos na ipay sa irarong nanini sa temporary total lockdown kana nakalihis na semana. Sa ngunyan, ang mga empleyado na iguanin secured na quarantine as in isolation clearances ikan sa sendang mga seso kaya meso ang tutugutan sa nang makapag-report na giraray sa trabaho dyan sa CATS College. Pinagirunduman ni Alcalde Rosal ang publiko na dapat na pasunodon man giraray ang public health standards siring na sanakan pagsulog kan face mask, face shield, asin pagutob kan physical distancing tanganin na sa liwat o gaya din ng mga otro sa liwat ang pagkaka-experience ni lockdown sa nasambitan ng lugar. David Sir Mayan, mga update gikan sa opisina kan Alcalde, Ans Galero Boy, DCGB. Thank you very much, Hans and Boy. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Yan. Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, push mo yan, bro. Pray until something happens and observe the MPHS, yang minimum public health standards. Ha? Tangani po na maging okay kita, medyo delikado pa, okay? O bueno, mga tugang, duman po sa mga kababayan, dakulang pasaway sa tuadi. Iniling ko itong report, weekly report kan, ining ano yan, traffic enforcers kan probinsya, ha? Yung Highway Enforcer Task Force, di ba? Totoo man ang gadnal, kada simana, ginatos mil ang multa na pigbabayad kan mga pasawayon. Number 1, Daniel Met. Number 2, Dainin yung safety belt. Di ba? O yan. Pagkatapos may mga obstruction na siniba pa. Iniling ko sa report na Abril, budak Marso, minatotal Ronald ning 2,137,261. Sabi ni si Rick na Mendoza, ang traffic czar, Kanalbay, iningaya paborable sa gobyerno. Siyempre, nakakolekta sindanin kabayadan, pinalidad, apera kayan, mga tugang, mga katuwang ninda, siring kampin, PHPG, asin iba pa,
may mga kahirasan, dahil may nasusulok ang provincial government, may mga persentahe na pigtaw base sa ordinansa. Kundi ang at stake digdi is yung safety kan mga kababayan niya to. Hanggang ngunyan, dahil pa po minasink in ang culture of safety kan mga riders ta, kan mga motorista ta. Minapadaralagan sa na kita exposing ourselves to danger, including mga tugang ka mga kababayan niya to na mga nagrolunad sa mga bikulo, as in sa mga nagralakaw dyan. Di ba? So sana sa padagos na, sabi ninda is padagos ang kampanya mi na education and information campaign na maging ligtas ang gabos. Both motorista at saka mga riding public, kasabi ng mga bystanders o mga nagralakaw dyan sa tinampo. Ha? Di ba? Ay nako, sana ho kitang mga drivers maging responsable. Yaong baga dyan sa motorsiklo na nakabugtak sa tangke, preserve nature, wear helmet. Di ba? Ang numero 1, mga tugang na, no? Yung mga paramotor. Daing mga helmet, so driver, pati susunod, daing helmet. Di ba? Nadakop ngaya ako kasuhapo na mauran. 2:00. Kaya nga naka-sleepers lang ako. Na-timing sa tubangan kan PLDT office sa HPG. Nadakop asinati kita nako ki-violation of wearing of sleepers. Bata ni spelling kan sleepers, SLEEPERS. Nadali ba ngayon papamar? Ay, sleepers na. Ano ba, kung susundon man talaga ang batas sa trapiko, bawal po nakasinelas, bawal naka-short pants, bawal nakasandok. Kapag nagmotor ka, always wear your protective gears. Di ba? Kung pwede nga, mayroon ka pang kneecap at siniba pa. Pero dapat nakasapatos ka man lamang. Okay? O bueno, yan po tabi mga kabayan. Sa agatan na ni Pagkapadagos na mga istoryatang yan, alanganin na po kita, mapaaram na kita para mentas, mga tugang sa mga kababayan natin. Sa indo po kapos, thank you sa lipot nyo pag-antabay ito ang programa. Salamat, maray! Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know. Mamana